All right. Huh. Hmm. I am here. And yeah. uh, New model, everyone. Hi. Hi. Yeah. I decided to go early, pre-stream, get everything ready. All the things said and done. Get everything set up. I wanted to make sure that everything is bright and early, and get everything worked, all the kinks worked out. Make sure that everything does not implode before the day ends. But, things happened. Yeah, if everything happens, it's on me. It's on me. Oh, the sounds are overlapping. Hi. uh, so yeah, it is finally time for the fan fest, and I am all excited for that. I don't know why the music is overlapping. I guess that's just how things are going. Music, stop. It wants to be holiday. It wants to be the holidays. It wants to be the new music. The holiday music is one after another. But all things considered, it can be worse. Be worse. Yeah. It's like it's trying to be both at the same time. Oh wait, I think I know what's wrong. Oh yeah. Okay, here we go. Here we go. Okay, here we go. I see the problem. I see the problem. Okay, here we go. All right, I'm just going to mute mute Final Fantasy here, and I'm just gonna. There we go. And I'm just going to full screen that. Yeah. It is going to be a good day. I feel like it's going to be a good day. We're gonna see some things. We're gonna see some things that we haven't seen yet. And I am excited. I'm excited to watch this all with you. We're gonna see some shenanigans. All the shenanigans. You're gonna see. I wonder. I do wonder what we're going to see, because this is the pre setup for all the streamers. So it's like, please prepare yourselves for all the things that you're doing. Just getting stuff now. Supported by all these sponsors. We'll see. We'll see what happens. We're getting all hype. There we go. There we go.
Let me just tweet this out to some of our people. Yeah, it's been started. Hello. Hello. I was preparing. I was preparing this, and it's like, yes, I also have open mic if anybody is willing to to do the thing with me. Also, hi, Buried. Welcome to the stream. We are doing the thing. We're doing the thing. I am very broadcasty today. I'm excited. I got my headset on. I got my tech wear on. I am very excited. I'm very excited. This is gonna be good. Got my drink in hand. Hold on. Let me just hide the chat behind me. There we go. No need for Balmung chat to leak into this broadcast. Just making sure that Airfan's running at peak proficiency. Anybody's willing to join me in Discord, now is the time to start setting up. And I'm like, yes. Let us begin. Let us begin. We can see what is happening. Aha! Oh, this video looks really good.
Just sit up. Gamer sit up. Tokyo Dome City. This is where they do all the stage shows for Ultraman as well. I can imagine just like Ultra's just dancing across the way, Juggler coming onto the stage and just like doing his thing. I'll show off the model. I'll show off the model real quick. Let's see here. Just wanna give you a full perspective of the model, but this is the full designed model. Yes, it is full live full 3D. I have the arm sway, which with springable bones and everything. Bark, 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 bark. It is all thanks to you, Lampy, for making the summertime model so special that we put together as a team, and it's just like we made that model very, very special, and now she has come to life again. Re-isekai'd into a techwear situation. I love it. It's very, very nice. Teamwork. Exactly. I couldn't have done it without you. Couldn't have done it without your amazing work. It's so good. I owe most of my existence to you. And I cannot state that without any doubt of the fact. It's great. Because you're the one who figures out most of this stuff before I do. I just plug in and do fiddle with the buttons. I make the shenanigans happen, but like I learn through experience. I learned through repetition and practice. It's kind of like running a dungeon and stuff, where I basically start learning some more and more. And eventually, I will get it. Work through iteration. Yeah, exactly. Yeah, I eventually get there. I eventually get to the point where I can stand on my own 2 feet, and then I go beyond forward plus ultra. It's very, very good because I learned from the best, and I feel like that's what it is. Because you learned this stuff way before I did, and I feel like that's where it counts. Where it does, I learned from my mistakes. And I still can't hand paint, but it still feels very nice to learn what exactly I need to do for my outfits and stuff. I still need to fiddle around with Unity a little bit more so I can make outfit toggles, so I can like remove this jacket and stuff. But that'll come in a version tree. That'll come in a version tree when I actually figure it out. When I figure out how to remove the jacket and flip on and off my glasses and stuff. So that'll be a thing. That'll be a thing where I can activate toggles and stuff. Be nice. Be very, very excited when that happens. Yeah, FanFest. We have FanFest in 20 minutes. Make sure you're all I am excited for what's coming next. Excited for what's happening. We're gonna have some fun here. Loud Canadian noises. I want Hoff Girl. I want to see Hoff Girls in the opening sequence
I want to see Half Girls in the opening sequence. I want to see that. I want to see them in the opening trailer. I want to see them on the opening trailer. Like when we saw the Viera in the opening trailer for SHB, we need our Half Girl avatar personage that we got teased in the 6.5. We need our Half Girl in 6.55, and judging by what we're looking at, we're probably going to see a Half Girl that is like big, like a Row Girl, like Rogadin and a Highlander girl, maybe even buffer. And I'll be all right with that. I'll be okay with that. Like I don't mind if they're not like enormous, like Rogan and male, but I do want them all big and muscly. A sturdy legged lady, yes, exactly. I don't want her. I don't want another delicate race. Even though I'm a cat girl in this game. I do want them muscly. And this is going to be good. I'm excited. Oh, we've the graphics are changing. I realize there is probably going to be very little translation unless they're doing the dual process keynote. But yes, we will see what comes up. I really like their graphics for the fan festival and stuff. It's really quite slick. Somebody knew how to do a logo. Oh, 聞こえるかしら。私よ、クルルよ。今日から2日間、光の戦士たちがたくさん集まるお祭りが開かれるわ。題して、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバル2024 in 東京。間もなく始まる基調講演を皮切りに、期間中はステージプログラムの予定がいっぱい。東京ドームにはいろいろなアクティビティもあるそうね。会場のみんな、見たいものや行きたい場所が多くて大忙しだと思うけど、場内ではスプリントしちゃダメよ。楽しく安全にこの2日間を過ごしましょう。それから配信を視聴中のみんな、コメントでワイワイ盛り上がりましょうね。私も今回はこうしてリンクパール通信で参加させてもらう予定よ。本当だったら会場に行きたかったのだけれど、トラル大陸への出発に備えて特訓中なの。何の特訓かって？ yeah, it seems like it. きっとすぐにわかるわ。さあ、ファンフェスの開演まであと少し。Seems like to be the basic
Also, to the streamers, please prepare your streams as well, because they usually give a 15-minute warning to all the streamers as well. Please prepare your setups for before the fan festival keynote, because you have a co-stream setup warning time. That's what I'm doing right now. So, and it's just so that I don't get swatted by YouTube. I have the game running in the background. That way it doesn't like say, "Hey, you're not you're just watching a video or a live stream on a live stream." Just to be safe, you know. Because sometimes the YouTube's content ID gets a little weird, and I'm like, yeah, I understand when that happens. So it's a good thing to keep it in mind, especially even though you have an official live stream. It doesn't mean that you're not safe from the YouTube content bots. If it really requires it, I will have to unarchive this, but then I will make a rundown video of all the major talking points of the keynote, because this is actually pretty important stuff for coming up later. Compile my thoughts. But I highly doubt it'll be content flagged, because we've done stuff like this before, so it's not so bad. Well, no, it begins when it starts with the trailer. So I love that they have a huge Watcher statue in the middle of the stadium, though. That is amazing. Oh no, Sam! His power went out. Oh, I'm so sorry. Okay. I should get another water. Get a water before this starts. Give me a second. I'm going to fade in the background here.
All right, I got my water. Okay. Uh, why am I in angry mode? Menu, expressions. Driftar reset tracking. I have no idea why I'm in angry mode. Hold on 1 second. Whoop. I have no idea why my tracking decides to do that. To do that all the time, and then I just start scowling, or start grinning, and I'm like, no, tracking. Why do you do this? Tech gremlins, tech gremlins. That's all there is to it. That's all there is to it. That's the wrong model. Load the right model. Load the right model. Auto model, please. Please, I beg you. There we go. There we go. There we go. It's more like it. That's more like it. All right. Go. We're fine. Nothing to see here but fear itself. All right. There we go. I swear to goodness, this computer is going to be the end of me someday. Countdown. There's going to be a countdown. I swear, if this starts like Animal Crossing and somebody's, or like a dragon, somebody's washed up on the shore, I'm gonna just literally call it. If somebody's washed up on the shore in the beginning of the trailer, I'm gonna just laugh. Alphanod just washed up to the shore. You know, I forgot to get the Blunderville sweater from for my original main character. I feel instant regret.
I really needed that sweater, and I slacked off so hard for it. And I was like, ah, no! I wanted that sweater! I love that sweater! Alright. Oh, is it time? Not quite yet. Not quite yet. Oh, here we go. Here we go. Yes. Yes. It is time. It's gonna mute a couple of servers. Just to make sure that notifications aren't blipping through. Six, 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? There's no cause for panic. Oh, yes. This one might make for a worthy opponent. Literal giant gator.
All right, now show us off and awe. Viper, yes. Might you have a moment to speak further? I'm jiving to this. Oh, it's extended. Oh, new stuff. Trial. Yes. Yes. There's the new class. Trial actually gets her class. Let's go. There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last we are come to Whoa! you call the new She is beautiful. home. Yes. Okay, I am impressed. Oh yeah. Okay. Okay. They cooked. They cooked. They cooked. Oh, I need I need water from that. Oh my gosh. I love this jersey. I love this baseball jersey. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。I love it. I love it. サイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV.
さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーの鳥となる See the arms on that lady. いよいよ Holy crap. ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。You got a new haircut. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。 I am so meaning that painter class. I don't. Oh. じゃあちょっとコメントを I'm excited. コメントもですね今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますねあります、見てますよ、見てます、見てます。 You look so こち relaxed. らは、YouTube と、Twitch です。 He's looking at Twitch chat. 吉田も新ヘアスタイルなだけなよろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあというわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあケイトさん入ってきてください。 Oh, they are having live translations. Nice. Okay, cool. And hello Okay. to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-p says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか 7.0 の翻訳作業。 I like that warrior light jersey. 順調。 I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. Blessed. タコスを食べることでモチベーションをバフしながら頑張って Motivational buff. そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。 The taco cat. If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is
a dreamlike fan fest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろう Oh, thank you for holding, Hush. いると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third Fan Fest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. Ad coming up. もうコメントですね。 I'm gonna- 10月か。夏じゃないよなっていう。 If you don't want to miss it, check YouTube. I'm gonna run a 3-minute right now. You mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square-Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. We will be releasing properly in summer, so 早 yeah. く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません。 Try not to keep it So we will keep work it very hard to pushed get you that back. info So as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing all we're right, most new looking job, forward new job. to. Here we go. Here we go. ジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? What's the actual name of the job though? Is it painter or is it Not even like a job name. さあ is it painter or is it like ですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 see here. Come on. Oh, it's the actual classic outfit. I love it. I love everything about. Oh, ice damage, Moogle damage. This is so cute. I love it. Pictomancer. I thought so. It's going to be a Pictomancer. このレガシー新ジョブ第2弾は I love it. 腕を武器とする I love it. 各魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer.
さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか。 Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが、 Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい。 Yeah, because it was a team and T-shirt. 6に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させ、ピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. Yes. ね、 Yes. クルル Good. ずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんできっと頑張ってくれたんだと思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi-p cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをどうなんですか。 People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね、僕の I do want me both jobs. 新ジョブ衣装を着ていただいてます。 It sounds like a But hoot. in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. いや、さすがでしょう。 Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理 It's a でしょ。 good looking outfit. See, this wouldn't be a good look on me. Yoshi-p. Everybody's disagreeing. 会場一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. Please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 Oh, that's funny. So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど。 That is such a cute outfit. My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。 So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り Magical range 変化球魔法 DPS DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 So this will be range magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. こ
コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦います。So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスター Starting ト level の 80. レベルは Okay, okay. 80からとなっております。Starting level will be 80. ジョブクエストの開始地は Oh, we're finally getting in Gridania. And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも That's 使用可能では a difference. Most of the time we get in somewhere else. Completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では I'm 続いて excited. バトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした Mixed 通り Aether, wielding a specialized brush to render the imaging's reality. それを Nice. 力にして戦うのがピクトマンサーです。As we mentioned, the Pictomancer concentrates Aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。It is the magic of an artist. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描く。Features and weapons from landscapes as well. The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなく、さまざまな生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させます。But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね、VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも Over, 存在 they して have います。 instants. Of Nice. course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、まあ、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? Me. 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. Oh, okay, we don't get it. We don't get the battle 頭 res. の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。
Definitely seeing the longer casts in between the instance. Hi, ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。 Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。 I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど、大丈夫です、大丈夫です。 It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. さあ、ここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、 Oh, interesting. まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だと There's アイテム a が Pictomant するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。 Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際 I にピクトマンサーというジョブに see, I 関し see. てその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。 However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。 So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。 Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. Honestly, that does ただやっ make ぱりシリー sense. ズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。 But you know, Because if as they're going to we make grow and big develop strides as a forward, franchise, you know. we really need to adapt
in the way that is Yeah. used for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. Because what happens So if the just next remember that series that's what we're after bearing in mind 16 when has a we make these Picromancer, you know? decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help We get to see her. is her. I want to know her story. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. Oh, なんとなくね、見 Wuklamat. たことのない種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分 Oh my god, hey. 体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですね。そうですね。まあじゃあ気にしないで先進みましょう。 Don't worry about it. Don't worry about 継 it. 承レースというのはさまざまな候補者がいる Holy crap. そういうものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからに Oh gosh, that was great. は他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。 As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性 When is that going に live? なってますんで、ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。 Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開 Oh, となりま that's す。 so soon. On January 16th. 2 weeks. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、なんか1週明けて、リリースさせていただきます。 Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. Okay, これはですね okay, 24 hours. 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、まあ、いわゆるサーバー機材ですね、まあ、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines.
これによってですね、 Oh. さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tural. こちらオールゼアの全体図ですね。三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で、今回なんとトラル大陸というの Oh, はですね、 that's a lot. に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その We're basically exploring a huge, huge chunk of the land. But Tural is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. Wow. なので最新 We're の actually going to Canada. 世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さん、プレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to Yolao. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolo actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tural. 先ほど公開した Nice. トレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliolo will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. Oh, that is so 文 huge. 化的な統一感というのはある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。Though there's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here, there will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまでは Yes, スクリーン please. ショット等でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you Excuse me. now. それではどうぞ。Main city, of course. There's a lot of incredible look and feel to this place. A little saloon.
Oh man, all this is so gorgeous. Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before. Yeah, so let's new look at music. some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Oh, let's see. Let's see. Whoa! What the? That looks... Wow! What the heck is this? This looks like right out of PSO2. Okay. I... 突然の絵変わりに会場騒然としておりますが、Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、ちょっとね、動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前を Solution 9. 言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらの Solution 9. もプレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。That's so cool. This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明を Entirely different civilization than Tuliolal. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So That is this so has been cool. constructed by a totally different civilization than Tuliolal. そんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. 名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. もう今まで皆さんが Dang! Look at this. イメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じが。It doesn't even look Asian. It doesn't even look We are Asian. loudly destroying any mental image you might It's so have had for PSO2. Donatello. Yes. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等 So は、ね、PSO ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、実際にはいろんなオブジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting. It kind of looks like so we've kind of it kind of looks like Omega, but not な even. のか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。Wow. But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what It's a we've seen. town too, so 先 like ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の I feel like they 場所となってい played ます。But as I mentioned, What? it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語 This is a player hub? そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる Wow. 雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to Sex Point X. I want to live では there. 少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now.
こちらはアートワークとなっています。 Oh, that is so It's cool. concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 Heritage And found. this area is Oh, called Heritage Found. that looks like もう Midgard. ですねこれね。 It's pretty mysterious. It looks like 期 Midgard. 間を持ったような Hello, what? There seems to be a What the steam-powered heck? train. まあしかもこうこれアート Oh ワークですけど my. 奥とで Hi, Walker. 文明が混ざっているように You're just walking in on Yoshi-p, just dropping lore on And it us. certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですねちょっともう説明ができないので This is so スクリーンショッ cool. トだけチラチラお見せします。 But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので Hey, yeah, no レガ worries. シーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ Oh my gosh. 助かります。 Wow. And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。もう This これまでね、looks このレガシー自然地形とか amazing. 荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas Oh, thank you. with cultures. I do love the intermingling. techwear outfit. It's so なんと good. なくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. Black and そして二 red. 枚目奥に It's like 見えるのは Midgard Thunderfield. Yeah, it is. 川なのか何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています、これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像 Not a する dungeon, huh? I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. It's also miss. That's all I'll と tell に you. かくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。 Oh But my what we'll show you gosh. is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、Oh, here we go. この地域に住ま New う人たち allies. のおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族それからモブリン族を紹介してきました。 We've already Oh. introduced the Pelupelu and the Moblins. も Okay. ともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いておりオールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですがハヌハヌ族と言います。 Hans We also have Hanzukui. these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. Hanu Hanu. プロデューサーレコードとかでも話す時 Amazing. 滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。 Diverse But the population of most important Mamulja. part of this are the Mamulja.
トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっと that's very good. 紹介しているのは、まあ、その一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. Ooh, that's neat. 光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Momolja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual. Oh, we don't have any high pillow. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. Okay. すみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございます。Not long enough. 皆さんと But I have 足掛け a little. 13年以上の旅路になりました。It's been more than 13 years together. うわ、すごい。コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、本当にありがとうございます。Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。So let's バイ ask, パーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お、3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? お Say 多いな both. Wow, there's a lot of you. いや何言ってんだよ、結局全部やるんだよっていう人、 Who's going to play everything? Everything, yeah. 当然やろみたいな感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. おコメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる、結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございま A す。 lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。
Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. Oh, here we go. Here we go. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお Here we 話し go. したいと思います。So let's talk about the core battle content, including some new info. もうこの辺り今表示されているもの Great は hunt, treasure hunts, 今回も quest しっかりありますよ async. ということをお伝えするだけです。Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that are well underway, and also that will not be spoilers for you. Good. Good. Here we go. Oh, it's the boat dungeon. Oh, that's neat. Oh, that's all that Levin energy and stuff. Oh. Neat. はい、ありがとうございます。まあ、祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. Oh, that's good. That's good. ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. Oh, こちらすでに that buff Bagnar. I love it. なんかボス以外にもね、ちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感。Oh, I love it. This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超 It lives. 筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. The barrel tender. It's so good. I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. Oh, I'm excited. I'm excited to get bodied by it. いうのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデー Oh, トが nice. 行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. Okay. クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, Yes. I feel like he will be making Yes, a yes. debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。
I have a lot of feelings about Kyle. 貸しじゃない、借りだった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. Nice. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら左から男子、侍 They're very shiny. ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれのパーツに異なる素材感という、それから質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら飛行士、リーパー、先生術師、そしてナイトです。Oh, that is so Here we good. have Machinist, Reaper. That Reaper Astrologian, stuff and Paladin. stuff is really, really 光 nice. の当たり具合だとあれですね、飛行士のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the quality might be easiest to see with the Machinist. Yeah, Machinist is こ really れら good. 装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. Yes. ですね、 Yes. 溜まりましたので、ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。Oh, we're doing stuff on the moon? っていう感じなんですけど。Wow, where are we going now? ご覧の通りですね、次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星ですね、なんかちょっと絵が変わらない。That's so cool. 今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。
You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモ Cosmic exploration. The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. It's like group Animal Crossing. そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。Oh, this is going to be so good. It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. Oh, I'm セイン excited. トセイヤの話をしている人が多いですね。A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう時代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンス Oh, here we go. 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 Next, about our new alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11 Echoes of Vana'diel. 内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Oh, that's so neat. ご存知ですよね。Oh, some of you know. 11を多分やってる方 I'm a butt baby. I don't know who this is. こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. Oh, it's the Shadow Lord. それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデューサーレターライブで詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vana'diel is coming from 7.1. 7.1. Okay. アライアンスレイドを紹介しました Oh, ので、 all right. こちら新たな What is the new alliance raid? となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Whoa. Whoa. パ Okay. ッケージのねアートとかけ離れすぎていて、 Okay. 何なんだ。 Okay. This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? This is a GPU. グラフィックボードが起立してる。 Okay. I definitely see a graphic board in there. What is this? ツイッチと YouTube、特にツイッチがですね、
すごい。 What is 型番 this? めっちゃ連呼してますよみんな。You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。What is the The raid title title? has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアという Arcadian? シリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語 Arcadian. The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定 Wow. となっています。 Alright. Of This course, there will is be gonna be so myriad new characters cool. coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、It's an original 今制作が進んでお story. ります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんで Nice. すね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時なんで Ah, okay. 焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。結構最近ね、絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing ultimates. さあ Oh, are we getting an ultimate? Oh, yes, we're getting it. We're getting the ultimate announcement. のお話です。 And we will have a new ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The Who is planning it? and development for this is already moving along. さて今回何がテーマになるかと言いますと、 As for the theme, 何でしょ what will it be? う。聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。ますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。 It's been- ああ、なるほど、エデンね。 Eden. エデンね。 Eden. Oh, is it really Eden? Is it real? It's Eden. 絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらの Oh no. I can see people getting flashbacks to E8. レイドタイトルは絶もう Futures are rewritten Ultimate. になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 Return a light rampant. This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、 The light rampant returns. 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. ぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ
次コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら、We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせと Ikitsuru して for 受け取 Hildebrand, って new おいてく plans だ for さ Deep い。 Dungeons, Gold Saucer, So PvP, basically new all you need to variants. know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声 Field を operations しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜ Neat ひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, "Oh, Eureka." まあでも諦めずにですね、しっかり And then everybody still does Eureka because we're like, oh, we like Eureka now for some ungodly reason. I actually do like Eureka. It's kind of relaxing. ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、 New まあ limited こちら job のシリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Ah, it is Beastmaster. 魔術使いを It is Beastmaster. いただきます。 Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあ Blitzballer means in shambles. リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術使いという名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあ、こちらについてもねちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously.
Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次、次、グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性から Original. So let's start with a Huron Midlander male. ここからですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版。Oh, he looks so much nicer now. So with the update, this here will look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも各ねパーツ高解像度化されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。Yeah, he looks so much better now. Hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあ、それからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. Oh, nice. 僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いて、ヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね、現行の状態。Here's the original. そしてこちらがアップデート版となります。Oh, that is so much nicer. やっぱり As you can see so much more quality in that. あと唇のね、艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. Yeah. さあ、続いて That's definitely better. ハイランダー男性です。Now we have a Highlander male. 新しいバージョンがこちら。With the new version. Oh, that is even better. Looks very, very nice. Even his face paint is even high textured. I think the muscle definition, as well as the shadows that go along Yeah, the with muscle it, definition is the really shine nice. of the skin are very clear here. 今まではね、テクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. It is very smooth. さあでは続いて
ハイランダー女性見てみましょう。 And now for a Highlander Her female. muddy in こ the ちらが現行の face. 状態。 Original. こちらがグラフィックスアップデート。 Oh, that looks actually really good. 肌立ちっていうのが I like that. 非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なん It か looks natural without being too smooth. As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとは Yeah. 目元の Yeah, the hairline really cleaned よ up. りはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. Looks good. 続いてはエルゼン見ていきましょう。 All right, 男性 all right. です。 Take a look at the Elezen male. See if the Elzens don't look very こちらがグラ tired. フィックスアップデート。 Oh, that looks actually really good. He's not really scowling anymore. それから He doesn't look very heavy on the shadows anymore. ところが結構こだわりポイントですね。 What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも His ears don't look like they have veins した anymore. ような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. Yeah, his cheeks have been 若返 lifted. って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. Younger and fresher, 女 definitely. 性こちらが現行となります。 All right, all right. What do they do to the Elzen そして females? アップデートされたエルゼン女性 Oh. こんな形です In the updated version. That is very cute. I like that. That looks very, very nice. That's very adorable. I like that very much. It's amazing what you get when you widen the eyes just a tiny little bit and make the rounded face a little. Get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. That's really good, honestly. Like that. And you thicken the neck just a little bit, so it doesn't look like doesn't give you the very, very long neck, like elongated neck. Shadow with the So bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれ、ちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデートは and the neck bones look very, very defined too. 代表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、 Even the buckles buckles are nice too. 今回出てきますので、革や布、その素材感ぜひ注目してみてください。 With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコって男性です。 So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated. Okay, okay, that helps. That helps the Mikote quite a bit. That helps the Mikote males quite a bit. Their lips are softer. Their eyes are less sharp. The lip shine, the hair, But sort of the hair is textured better. And the sharpness around the eyes are all improved with this new version. Yes. This is good. さらにイケメンになってしまうなこれ。 I think This sort of brings it in line with Graha's design. さあ、ではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the updated. Oh, that helps 褐色っていう so 表現もです much. ね、
まあ、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、 That helps so こうやって much. 艶が出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れて I'm しまう glad that they showed a dark skinned moon character. No, that's not a moon character. That's a seeker. That's a seeker. Right, so with dark Oh. skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, That's so good. you will still be able to see the features of Oh, that's so good. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング I love なん it. ですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート。 Oh yeah, yeah, that looks so much better. もう純粋に More defined tattoos, better I hair. just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこ He の looks better 顔のね in general. 表現というのが、まあルガディン影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあ、そのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And I update. like that. That looks nice. あら、ありがとうございます。 That's good. 大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、まあ、なんかパーツ感オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also the skin, overall how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきた。 I feel like a makeup commercial right now. 次はララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male. こちらがアップデート版。 And Oh, the updated. potatoes look good. もうね I like their designs already, so they look good. That looks good. So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. But honestly, the artifacting is less もう terrible. ね見てください。 The hair is probably the easiest to tell the difference. The eyes in general is definitely a thing. 男性女性に関してはイメージを維持したまま Ears are so good. 全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 So while maintaining this sort of cute and doll-like
appearance of the Lalafels. We did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. Yeah, the eyelids always bothered me about the Lalafels. Three separate They had it was they had it was too thick, and it causes issues when you're trying to do when they're doing emotes because it looks too full. You can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. The cloth is good. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。Oh, that looks It was really illustrated good. like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り、男性と同じように Adorable. 自然さを徹底して愛くるしさを残したまま There's さらに shadows 調 everywhere. 整できるように、不審してます。 Cute. As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit.。上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい言ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Next, an aura male. こちら、アップデート版となってます。Ah, that looks actually really good, honestly. 肌にした時の、まあ、肌の質感表現というのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、まあ、それ Less severe. 角とか鱗っていうものに関しては And the shadows look a lot better. フィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより The scales look really good. 増してですね、角とか鱗部分は本当にね、テクスチャー解像度がアップしたものがね、かなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. Oh, that's funny. こちらが現行版です。It's the original. こちらがアップデート版。Oh, that's so cute. I love it. That looks so nice. アウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、That is very, very pretty. 表現して鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです。 I like it. So these aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような I appreciate these development talks so that we can see what they look That look that you're used to. look how they slightly more defined in look the eyes, like on the updated version. so nice. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんとパラメータ Dead and soulless. I'm glad that they're letting us keep it in. Parameters correctly, you can still get that.
So just give it a go. Oh, we don't. こだわりのキャラメイクというのをお楽しみく I ださい see bitch face. And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね皆さんね。 Oh. You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中です We が、 have プレイヤーの皆さんにですね、 15 minutes till the end the stream. End the stream. We need to see what the character creation Still working out the details. we're I do going to want get. every one of you a free Fantasia along with this. Oh, ね、 Okay. アップデート、アップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないの let's で、 go. よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。 Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. Of で course. は続いてロスガルになります。 Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵は It's more ファーシェーダ detailed. ーと呼ばれるもう毛並み専用の It's 先ほどね darker. 今回 It's darker in some parts. 毛を More detailed on a little 強 bit. 化するっていうのが14について Shadows are a little better on some parts. Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいませんもう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで It's better if you can sort of see it for yourself. はい続いてビエラ男性です。 And now Viera male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。 I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. That's actually pretty good. I like how they adjusted the lips for that character. イメージしていた、理想形により Eyes, eye shape as well. He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますのでぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。 So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いてビエラ女性です。 And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態。 That's the original. こちらがアップデートバージョンです。 And the Oh, update. I like that. これだけ It looks so much more natural かなり now. 濃い色。まあよりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェア Definitely looks more が変えられるようになって natural. ます。 So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正 Nice. 直14このぐらいの暗さの肌とか Congrats, 14. が一番実は苦手で影に入ると全部質感 And we'll probably see まあ非常にねやっぱ the preview for the female Hrothgar. 表現できるようになってます。 Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area, and it all looks bad and falls apart. But It with our new does. shaders, that will not be an issue. Good. この状態で Good. も影による陰影それから綺麗にね感じられるようになってますし唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですがグラフィックスアップデートのさらに続き染色箇所が鈍いになるというお話です。 And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2 dye channels.
ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色、まあこれ Okay, は that's one. 装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the one dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。 Ah, that's what we're going to be doing. Create something like this. Doing something like that. まあ鎧本体の Interesting. カラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。 So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね。Of course, all the black. わかりますね。 All that And black. with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっています。 Oh, You okay. can dye both. まあこれはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。 So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ Judge me for こ color ちらが choices. オリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色できるようになるのでこういった I would do カラー that. が可能です。 But in the future, this is what it will look like with two dyes. Yes. ただやっぱり Yes. 革全体、革の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて That looks so good. 同じ革に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので Wait, he's hiding a shirt under じ there. ゃああそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった He's hiding a shirt under ど there. こが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。 So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye channels. So you'll just That's have to see fine. across the aesthetic Having sense of our having design aesthetic, to make sure that the right having some parts are aesthetic being is dyed. nice. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。 But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。 That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。 You need some water. ありがとうございます。 I could use some water too. すいません、すいません。 Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、
では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思い Additional ます。 updates. All right, so let's move on to some more additional updates. でここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. Oh, okay. We're getting some stuff. So the system updates. So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしています Expanded free trial expanded Stormblood. As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲が 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。 So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX、 いよいよ XBOX One リリース Open betas begin 開始いたします。 begin in As far as February. Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。 Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。 I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。 And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロ Oh, ス the オーバ Path ー and ステーション Infernal. ファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマストアップしております。 And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬 Early April. Okay. So this will be released in early April. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。 So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。
And also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも、Yoshida, よろし please. くお願いしますと、くれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？ Again? 忘れてる？何か。Am I forgetting something? ロスロスSomething froth? ロスがある。Prof. Rothgar? ウクラマトの？ Ukramato, yes. ああ、 Yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。But I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Here we go. Oh, they're so gorgeous. I love them. They're so good. I love them. They're so good. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。 Yes. 黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 They cooked. Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生率 Predisposition for leadership. So they are very much the leadership types. So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。 Kalali As far people's as shared Toronto's, ancestry. They have a home in Yaktel. 彼 Oh, 女らとの okay. 出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろん、ね、 Interesting. プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。 So they're mostly based And out of of course, you will be Taral. able to play as them as well.
and her, 種族の and 追加は大変なので最後にしたい。最後 they're にしたい few, と but they're mostly 私常々 they're この mostly 10年言っ leaders. てまいりました。 Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. Depends on you. 先ほどね、冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスがある女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Pamara. Okay, and now with that, we are Nice. finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh, what is this? Nice. What is? Oh, that looks really cool. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに Please look forward to it. 締めたいと思います。 That looks really So with this cool. slide from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで、黄 I 金の like レガシ that. ー I like ちゃ that. んと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。 There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. Yeah, さあでは、 I can see a few. 通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 That was really good. That's super good. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで、東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。すいません、いろいろ今日もですね話を考えてきたんですけれども、ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまってですね、頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手お願いします。そしてですね、全部のジョブを
やってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね、助けてくれください。拍手お願いします。助けられてばっかりやん。すいません、こんな感じでですね、普段ここにいる北瀬さん、吉田さんにもですね助けていただきながら、本当に私も一人の光の選手として日々楽しませてもらっています。で、そうしたですね、この皆さんとのつながり、絆というところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒に元気な思いを届けていきたいというふうに思いますので、これから先もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。では北津さんからもファンの皆さんによろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは、お越しいただきありがとうございます。ブランドマネージャー FF のブランドマネージャーということで紹介されたんですけども、ブランドマネージャーって何ぞやってみんな思ってると思うんですけど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えばシアトリズムだったりピクセルリマスターだったり、セブンリメイクだったり、そして16や14などいろいろなタイトルがある中で、そのタイトルのそれぞれの責任者たちが定期的に集まって会議をするんですね。各タイトルの情報共有であったり、もしくはファイナルファンタジー全体の決め事だったりをその会議で決めるんですけども、 Seems like we're having the final wrap ups, which means the stream is our co-stream is about to come to the end. こういうのヨシピ別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、ヨシピはね几帳面なのでパワポを用意して議案1みたいな感じでこれこういう理由で変えたんですけどみたいな感じで承認みたいな感じのプロセスを経たりするんですよね。なので、この人はね、こう見えても、いやこう見えても絶対いけないね本音出てます。こう見えてもそういうね、会社人としての段取りっていうのは非常にきっちりとして仕事をする人なので、皆さんね、14ね10年ここまでやってきて、皆さんねここ14を信頼して10年来たと思うんですけども、きっちり仕事しますので、今後の10年も信頼してついていっていただいて大丈夫だと思いますので、皆さんよろしくお願いします。ありがとうございます。いやしかしお二人どうですか、この東京ドームのど真ん中に立つっていう気分は。 Yeah, this is the first time they had it in the Tokyo Dome, wasn't it? 本当にですね、 hopefully this is they alleviated their space problems for this time. Because Tokyo Dome is pretty big. それこそ40年50年前になっちゃうけど、小学生の頃とか中学生の頃は野球部でやってて、将来野球の選手になりたいなと思ってたんですけど、まさか野球の選手じゃなくてゲームの制作者としてこの舞台に立つとはね、全く思ってなかった。 And this is where they host most of their biggest events and stuff. やっぱどうしてもキャッチボールがしたくてずるグルホームとボールありますよ裏に。なので後でどっかこっそり辺ではい、昨日はねグンさんとソケンと僕キャッチボールしてたんで大変楽しかったです。この景色はすごいですね、やっぱね。はい、でも本当にね皆さんのおかげでお二人のねいつもすごい強力なご支援もあって、ファイナルファンタジー14こんなところでね皆さんに集まっていただいてイベントできるんですが、お二人がいる場でですねもう一個ちょっと発表させていただきたいものがあります。それがですね皆さんにもです。こちらです。Oh. Nice. ありがとうございます。皆さんのおかげでですね、全世界累計冒険者数が3000万人を突破させていただきました。前社長がですね放送とかで軽々しく3000とかさ3500とかさってバッバって言われたのを、とりあえず達成、もういいですよねこのぐらいで。これ前回 P レールご覧になってましたけど、振りだって分かってますかね。結構見てくださってますね。ありがとうございます。本当にですね3000万人は通過点かななんて言っちゃっていいですかね。北さんどうですか。いや3000万人すごいです。どんな数かってイメージしたときに東京ドーム600個分なんですよね。
あ、いや一度これ言ってみたかった。東京ドーム何個分って一度なるほどなるほど。あ、これ言えるなと思ってこのいや素晴らしいと思います。いやありがとうございます。じゃあ社長から新社長にもこんなん通過点でしょみたいなことを言われたので、引き続きライフワークとしてですね、この数字別に果てを作らず、世界中一人でも多くの方にプレイしていただけるようにね、数字に刺したら意味はないと思っていて、とにかくたくさんの方が楽しく遊んでいただけるのが一番だと思うので、これからも頑張っていこうと思います。Looks like they're wrapping up the show. Wrapping up the show. The keynote. I mean, so we'll be pressing on next to the next one, and that's where I end up. All right. See everybody at the beginning of the keynote. はい、それでは、ここから進行を担当させていただきますコミュニティチームモルゴルこと室内です。よろしくお願いします。で今日は2日間ありますので、開発スタッフも多くのメンバーが参加させていただきますので、まず今日参加いただく皆さんに、一言ずつ簡単にご挨拶いただきたいと思います。では向こう端から、小田切さんお願いします。はい、お久しぶりです。UI 周り担当しております小田切です。7.0 は UI 班はレベル100の3桁対応で出ますはい、今日この後ステージもあるので一緒に楽しんでいければと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。では続いて新田さんお願いします。はい、皆さんお久しぶりです。リードレベルデザイナーの高橋新です。先ほど基調講演でたくさん新しい情報出たと思いますが、まだまだお見せできてない、要素いっぱいありますので、それは夏までお楽しみにしつつこの2日間はこのファンフェスティバルどうぞ楽しんでいってください。よろしくお願いします。お願いします。では続いて高梨さんお願いします。はい、リードバックグラウンドアーティストの高梨です。ようやく今日新エリアいくつか紹介できてすごいホッとしてます。皆さんに本当は感謝しかありません。ありがとうございますそれじゃあ2日間目いっぱい楽しんでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いて市田さんお願いします。はい、リードアーティストの市田です。自分も今日新しいジョブであったり新しい種族を映像をねなんとか今日届けられてとりあえずホッとしているところですぜひね今日自分も一日この会場にいますので皆さんの感想等を聞かせていただけたらと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて中川さんお願いします。はい、リードバトルコンテンツデザイナーの中川です。ちょっとこの服を見てほしいんですけどI love his shirt. これうちの6歳の娘が描いてくれたパンデモニウムです。パンデモニウム。It's pandemonium. 今 That's cute. アルカディアも絶賛開発中ですので、そちらの開発のモチベーションを今日明日でもらいつつ2日間楽しんでいこうと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて林さんお願いします。皆さん明けましておめでとうございます。お、そうだった。若干野球部感が強いですがリードアイテムデザイナーの林です。今年は辰年ですので、バハムートのように力強く、エスティニアンのようにクールにやっていきたいと思います。エスティニアン is really cool. よろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて塩田さんお願いします。はい、皆さんはじめまして、プログラマーをやっております塩田と申します。よろしくお願いします。また後で自己紹介とかさせていただくと思うので、またその話をまたそのところで話をさせていただきたいと思います。そうですね。二色染色の対応とかが結構7.0 非常に大変ですが、頑張っています。はい、今日はよろしくお願いします。
よろしくお願いします。では続いて小田さんお願いします。はい、シニアストーリーデザイナーの小田と申します。世界設定本の第3弾が、最近発売になったんですが、皆様お買い求めはいただけたでしょうか。たくさんの拍手ありがとうございます。なんか物販でも売ってるらしいと聞いたので、まだの方はぜひこの機会にお買い求めいただければと思います。この2日間、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて改めましてケイトさんお願いします。はい、改めて、英語翻訳リードのケイトです。そうですね。私いつも開発と、海外ファンの間に立って、一生懸命、各側の、思いを伝えるように頑張ってますが、だからこそこの日本のフォンフェスでは、直接東線の皆さんと開発の皆さんが同じ場で自分の思いを伝えることが大事だと思いますので、ご遠慮なく盛り上がって FF14 としての気持ちを伝えましょうね。よろしくお願いします。ありがとうございます。では総研さんお願いします。ファイナルファンタジー14で、サウンドなどを作ってますソケンと申します。皆様明けましておめでとうございます。ソケンドントレイルのトレーラーいかがでしたか。Yes, I loved it. It vibed. お家帰ったらね、きっと YouTube とかにもきっと上がってるだろうから、イヤホンして聞いてください。あれはね、何気にプライマルズが実はやってたりします。そして今日デイ1最後ピアノコンサートがあります。来る人よし。そしてデイ2明日プライマルズのコンサートあります。来る人。いいねいいね。昨日しっかり音も仕上げてええ感じになってるんで、みんな楽しめるようになってますんで、ぜひ楽しんでってください。よろしくお願いします。ありがとうございます。というメンバーで、他にも実はいっぱいいるんですけど、お送りしますのでよろしくお願いいたします。それでは皆さんと一緒に本日のプログラム、この後のプログラムを確認したいと思います。画面お願いします。はい、この後すぐですね、13時からは開発チームのここが言いたい、いろんな裏話が聞けるかもしれないコーナーですので、どうぞご期待 And くださ with い。that, we have. 皆さんからいろいろ It's the Tales from Development side. I am not allowed to stream that. But if you want to catch it, it is next up on this channel. クリスタル通信プレゼンツクイズ But and you can watch it. You can watch it on your own time. あとそれから、放送をご覧の It 皆さん is very very good. You need to watch it. ありますので、そのところ現場レポートを行おうという時間でございます。これ配信でもこのクイズ So that being said, はい皆さんご参加できますので thank you. ご参加ください。配信の皆さんなかなか面白いクイズになっておりますので、ご期待ください。そしてその後です。どうぞ。出ました。ガレリアプレゼンツ As you can see, there are several things going on today. So FanFest has just begun. FanFest has just begun, and you should really get do stuff there. That brings today coverage on FanFest. FanFest. I'm going to leave it off there. Leave it off there for the time being. But as it stands, you should definitely check it out. All the major venues are showing it. You should, and get excited, get hype, and we have a lot of cool stuff coming. So have fun. I think we're in for a really cool experience going forward. And
there's a lot of cool things coming to a head. With that in mind, my throat is wrecked. I'm tired, but it's been a good 3 hours. You guys take care. Keynote is done, and let's end it. See you all the next time. Okay. Take care.